Hola a todos, los saluda Julio trayéndoles el análisis de geoconfirmación de un video que muestra a un tanque ruso siendo destruido por un dron FPV-M2 al este de Andrivka en el frente Bakhmut. Las características del terreno filmadas por el dron de observación son usadas como líneas de referencia. Estas líneas son usadas para ubicar el lugar del ataque en el mapa de Google, donde vemos también el punto de vista del dron de observación. Finalmente vemos el punto de vista en el mapa de Deep State, que solo muestra avances geoconfirmados. El ataque ocurrió a 1 kilómetro aproximadamente al este de Andrivka, al sur de Bakhmut. Espero que les haya gustado este video. Por favor, suscríbanse al canal presionando el botón a la derecha. Necesito por lo menos 1000 suscriptores para poder seguir produciendo estos videos. Muchas gracias. Espero verlos a todos otra vez en el próximo video. Adiós a todos y cuídense.